Cerita dulu, bikin apa? Bikin bas lagi? Bikin bas mulu. Bosen dah mama. Ini bisa dibuka. Oh, Kalau mau pakai. lah bodinya bisa dibuka gitu sih. Dari pemain ini tahu. Nah terus kok kamu nggak bikin itunya, setirnya? Biasanya kamu bikin setirnya. Hah? Kamu nggak bikin setirnya? Bisa nggak bikin ginian lagi dek? Dek ya, bikin kayak gini lagi bisa nggak di rumah? Nanti dicoba ya. Nah. Ya udah nanti dicoba, mau pengen tahu ya. Iya, tapi nanti dicoba ya. Nanti dicoba ya di rumah ya. Bukannya kamu kayak gini pernah bikin. Yang waktu itu kamu bikin ada itunya di sini, setirnya, wheelnya, terus ada bakunya di sini. Sekarang malah nggak begini doang. Begini doang gampang kayaknya ya. Udahlah, anak-anak harus gitu ya. Ini nih. Kau usah ditaruh lah, berat-beratin.